وأحسن الملائكة إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله، يا حي، يا قيوم، لا إله إلا أنت. اللهم علمنا وذكرنا ما فهمنا ما لا نفهم وزدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا، فهمنا ما لا نفهم وزدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. بالصالحين. اللهم استر عيب شيء عني ولا تذهب بركة علمه مني. اللهم استر عيب شيخي عني ولا تذهب بركة علمه مني. اللهم استر عيب شيخي عني ولا تذهب بركة علمه مني. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم. أما أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. Yang saya hormati, yang saya muliakan, dane para tokoh agama, tokoh masyarakat, para sesepuh, pengelingsir, hadirat jemaah pengajian, yang saya hormati, yang saya muliakan. Inggih dawek bareng-bareng ucapan syukur, beribu-ribu syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tiang pelungguh sami tekabulang doe setaun saq wah liwat. Nunas leq Deside Allah adeq bedait kance bulan. Araq dengan ndeq tekabulang doe. Saq pirang kene saq nunas? Saiki saq mati bejulu jaq ndeq tekabulang. Ye kene dia. Jari termasuk tiang pelungguh sami saq tekabulang doe, desaq nunas leq Deside Allah, adeq desaq bedait kance Ramadan. Mangkin ye nunas leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq tebeng inayah hidayah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq isiq Ramadan niki hal-hal pegawean saq ternilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tame Ramadan laguq ndeq purut laguq merampek. Merampek ye merampek, mangkin antap merampek mangkin. Nah, atau ndeq purut jelo gabah. Nggih. Gabah anak sebuncut, bau lemaq deh. Nah, arti mudah-mudahan tebantu siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq te benar-benar isiq Ramadan niki, isiq hal-hal saq nilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan Ramadan suci, laguq belum tentu tiang pelungguh sami suci. Bahkan, ya, lamun bulan saq suci, atau tekadu maksiat, maka akan semakin besarlah niki murka Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaraq bicara tanah suci. Tanah suci niki telipat ganda amal 100.000. Laguq lamun niki, lamun gaweq maksiat leq tanah suci, pade kene gaweq maksiat 100 kali. Nah, jadi maraq nike endah Ramadan, niki bulan suci Ramadan, uye tegaweq maksiat akan dilipat gandakanlah maksiat kita niki. Murken Deside Allah semakin berlipat. Ndaraq bina maraq dengan gaweq maksiat di masjid. Masjid gaweq maksiat. Maraq batur araq sopoq masjid. Araq leq masjid leq sekitar kampung sami niki. Bije-bije niki ie tertransaksi narkoba. Maq, ie tao lalo sekolah laguq maraq ni sembahyang duha ruen tu leq masjid niki. Laguq ternyate tesidiki, ie transaksi narkoba. Nah, Pak Sekdes langsung becerite, ndeq nike taoq niki. Nah, maraq nike. Jurung keadaan zaman mangkin niki, masjid transaksi narkoba. Ruen jai lalo nuduh, ai. Duha. Kok bakal saq tokol niki tan saling bing langan. Nah, niki kan. Niki berlipat gandalah murken Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, saq pertame niki syukuri tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tiang pelungguh sami bedait malik kance bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan ya tebantu siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya isiq Ramadan saq semangkinan niki, walaupun tiang pelungguh sami niki tepetakut-takut, ndaraq bine nang tepetakut siq selaq. Tema mesaq. Kan ie model mangkin niki. Jari ie takut-takut mesaq, petakut diriq. Ndeq bau gitaq batur batuk, perasaq-rasaq. Nah, niki. Jari ie petakut diriq niki. Nah, niki. Mudah-mudahan dengan sebab niki ndeq ya berkurang ibadah tiang pelungguh sami. Hadiri masjid-masjid. Afdalul buq'ah fil alam al-masajid. Wa asba wa as Afdalul buq'ah fil alam al-masajid. Taoq saq paling mulie leq dunie niki masjid. Taoq saq paling lengeq leq dunie peken, kan kebalik mangkin niki. Masjid jaq tetutup, peken jaq tebukaq, kan dunie wah sede aran niki. Leq dunie wah sede. Nah, araq napi niki? Niki jaq politik kelas tinggi niki jaq. Ndeq perlu aku bicara niki, lamun tebau kan. Lamun tebau. Lamun mule tesetop saq pertame kali, ya tesetop. Kan mall, Matahari, Orin. Iya, terus kembe, iya tuh dengan kumpul niki. Lamun saq masjid Sangke, ya saya datang. Masjid yang ganti, sekancil bilang jelo lalu ngawis. Nah, ya pun, niki, para jemaah, mudah-mudahan saq tetep keyakinan, tetep niki. Laguq maraq pesen Tuan Guru Iskandar sawi niki. Ndeq bau saling kriak. Saq ndeq bejumat kena alasan. Saq bejumat masih kena alasan. Ikut pemerintah. Ndeq itu saq bejumat. Alhamdulillah, kita jaq kuat iman. Side jaq lemah iman. Nah, niki salah. Sombong jari niki. Kita jaq alhamdulillah kuat iman. Ambil bejumat. Side jaq salah lemah iman jaq. Ndeq bau bejumat. Jadi, Allah saja bani doang pengajian berembe-rembe. Nah, nanti ngaji, side jaq kurang iman, nanti ngaji. Takut siq penyakit, ndeq takut siq neneq. Salah, masih tetap salah. Jadi, Paling bagus dia jaga hati, nggih. Jaga hati. Apapun keadaan, inilah kita tata rapi hati kita. Niki mudah-mudahan niki dengan sebab tiang pelungguh sami beribadah, niki mengisi Ramadan tiang pelungguh sami dengan amaliah-amaliah, hingga mudah-mudahan dengan demikian akan segera diangkat wabah ini oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, mudah-mudahan niki pengajian, ibadah-ibadah tiang pelungguh sami niki akan menambah ketakwaan. Jadi tujuan pada puasa ini, ya, adalah supaya kita menjadi orang-orang yang bertakwa. Jadi dengan bertakwa, dengan benar-benar menjalankan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki, dan menjauh-jauhnya segala larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat teriring salam marilah senantiasa kita haturkan pada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami pulih syafaat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inggih sami jemaah yang berbahagia, senenten mantame jelo-jelo Ramadan, awal Ramadan saq semangkinan niki, napi persiapan, ya, isiq Ramadan? Saq pertame kali niki silaq sampun sampeang leq malem nisfu Sya'ban. Sampun Nah, jadi jari sampun sampeang leq malem nisfu Sya'ban. Jadi penghalang-penghalang doa, penghalang-penghalang ibadah diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nike saq paling pertame niki dengan saq masih musyrik. Jauhkan sejauh-jauhnya, ya, kemusyrikan, bersandar atau berpaling daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang semisalnya, termasuklah di antaranya juga di situ adab kita kepada Allah. Kita yakinkan segala napi-napi saq terjadi niki adalah kehendak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hakikatnya. Nah, lamun berbicara tentang ilmu hakikat, perlu niki, apapun yang kita, iya, makanya dengan pelajari ilmu hakikat niki. Oh, anden isiq sehat, perantare oat. Laguq perlu pelajari ilmu hakikat niki, ndeq napi dengan perlu pelajari ilmu hakikat niki mau tentang tauhid doang, tidak. Jadi, mempelajari tentang hakikat. Tetap, ya, sebab saq sehat niki oat. Laguq hakikat di balik sebab itu adalah Allah. Iya kan, mempelajari ilmu. Dia sambil pelajari ilmu hakikat niki, laguq mangkin kan dengan pelajari ilmu kalam, paran pelajari ilmu hakikat. Nah, niki saq salah. Nah, niki. Segala sesuatu itu hakikatnya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki di antaranya niki marilah kita kuatkan keyakinan kita, adab kita tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq selanjut niki saq penghalang doa. Sengaq kembe lamun wah malem nisfu Sya'ban, malem Lailatul Qadar doang, saq malem saq paling mulie niki, ndeq araq paling mulie daripada dua malem nike, ini saq ndeq teterima amal ibadah, apalagi malem-malem saq lain. Apalagi malem-malem biase leq Ramadan. Maka kita jauhkan sejauh-jauhnya sifat-sifat nike. Syirik. Atau masih girang bedukunan. Girang boyang batur sembegik. Girang den bau ani jaq kelueq maun, araq doang sing lemaq jaq boyang side pare. Mesaq doang sok mau. Paling solah pare ni. Lalu boyang batur. Den bau araq ruen lueq pelanggan batur, lalu boyang sembegik. Sehingga sepi batur. Ya kembeq jangan dia belanje. Lah ndeq naraq ruen lawang, ndeq naraq, apa, bebuka ruen jepaq. Ya nuntut barang side kita. Tuh, minyak bawi menggolo ini. Julun, julun terbang batur. Minyak bawi, mbe tejelang kita, wah. Taoq, mbe tejelang kan? Araq doang, araq ilmu-ilmu batur. Atau bayang batur ilmu semeri. Nah, lima orang nolak dan sekitar. Nah, taoq masih niki. Bangun pelinggih. Impi tegerohang olat. Nah, berarti araq dengan gerohang. Araq dengan pasangan semeri. Nah, niki termasuk, niki dengan ngasaq ndeq yaq keterima doa niki. Apalagi ibadah ndeq keterima. Nah, niki. Mumpung leq bulan awal Ramadan, ane araq wah niat-niat. Aku insyaallah jaga jemaah niki ya, nggih. Insyaallah. Hah? Alhamdulillah. Ane iki jaq pilihan. Masa ngaji niki. Dengan rong takut tinggi, takut jadi iki pilihan masa dateng ngaji niki. Nah, iya, lamun pemilih seminan ahli surga aja, iya, wah, niki ahli surga. Gede masa ndeq dateng ndeq ahli surga aja. Salah masih. Nah, niki jawab tak yakin kok. Yakin tama surga aku? Araq masih ndeq yakin tama surga? Jadi dia ngaji, wah, aneh, ndeq yakin tama surga. Yakin, seyakin-yakin dia tama surga. Laguq masalah dia tak surga, kan, masya Allah, wah. Nah, dia tak surga, nah, niki masalah. Nah, tinggi papa surga, piran tak tama surga, nah, niki. Nah, niki jaq. Nah, kembali ke masing-masing. Nah, niki. Terus di antara niki saya jauhi mulai. Jadi tanggal ada saya di sisi Ramadan. Ni empreh penguasa, lemes, kelemaq aja betinju sampai sore. Dia datang telu. Betinju-tinju, dia dengan puasa, dengan betinju, arah itu aja. Oh, dia paham tentang puasa. Dia penjelasan balik berhenti, ya. Cara puasa sebenar, kan? Ini perlu penjelasan. Dia sudah ini betinju, tinju, mana ngidam dia. Di nak batur isi. Araq dengan sakit, dia puasa ni daun dia betinju. Araq ni ke. Dan peninju. Perlu pemahaman, adeq saq, niki ibadah niki ringan. Kalau puasa niki nikmat, kan? Nah, kita ndeq nikmat, bukan puasa niki nikmat, kan, Ben? Pas bulan puasa tu ada puasa. Nah, dengan sekena puasa niki nikmat, setiap bulan puasa dong puasa, nah, ya dengan nikmat. Kita jaq, ya, ndeq wajib jadi puasa. Karena itu kelas, kan? Nah, nggih. Inggih, sami jemaah. Jadi, selanjut niki, saya tejaga gati, ada sedendeq celepus-celepus pala-pala niki, denden araq sifat dengki, hasad leq dalem aten. Berembe-rembe keluar ibadah leq bulan puasa, berembe-rembe zaman nunas, sampai tawaf biwih nunas. Laguq masih araq rase dendam, rase hasad leq dalem aten. Nah, niki jaq amal ibadah niki maraq fatamorgana. Napi bahasa Lombok fatamorgana? Hah? Maraq aiq peletis, aspal niki kan. Mun aiq makan-makan lu boyaq dengan niki. Ruwet doang ibadah laguq niki celepus selapuq niki. Sehingga maraq bau niki, lamun wah malem Lailatul Qadar doang. Taun sama Ndeqne apa urusan kita terima doa, terima ibadah, apalagi leq malam-malam ya, Yasin. Nah, niki. Kita jauhkan sejauh. Nah, niki. Nah, iya. Kalau niki kan hasil persiapan, beli dan sunat, lemaq ya lockdown, beli dan sunat. Lueq-lueq, Beli manuk potong lelue, tambah di freezer, enggak sih persiapan kamar apa? Jadi salah dari persiapan Ramadan niki. Ndeq niki doang penyaur di sini buka, ya Allah, persiapan. Lewi bawang sekian guntus. Bedereq pawon, bawang wah bedereq, sebie wah tejeluk, terus wah bedereq doang. Ya tama. Oh, terus makin jadi sekali darah kepeng doang niki. Arep lain dia tetap nganjuk kulkas doang si pedagang gitu. Si lueq. Nah, jadi ndeq napi side persiapan Ramadan niki. Nah, niki si persiapan Ramadan niki. Persiapan mental. Mentalitas kita untuk menyambut Ramadan niki. Napi mental niki? Jauhkan sejauh-jauhnya sifat-sifat hasad dengki. Nanti. Sehingga itulah yang akan menghalang doa-doa dan pelungguh sami niki. Mumpung mangkin tama Ramadan saq sangat luar biasa, ada yang sedikit terhalang. Mun tiaq tama, mun tiaq bedait kance Ramadan saq akan datang. Mun tiaq bedait. Luar penyakit corona, corona bae tulah. Mun bedait kance Ramadan malik. Sengaq wabah niki ya, masalah musibah ya niki. Nah, nomor niki para jamaah, ya pun de, baosing si para ulama, lamun ibadah anggap ibadah terakhir. Ande tak sembahyang, sembahyang terakhir. Ida ande sembahyang subuh, mara ida engkah tebedait ke zohor malik. Nah, ande makin puasa niki, daraq binan iya wah jadi puasa widaan, puasa wadaan, puasa perpisahan. Nah, niki seakan-akan uni wah puasa terakhir. Lamun wah anggap niki puasa terakhir, tentu niki ya benar-benar jaga puasa niki. Bahkan dia tiaq jaga rukun-rukun doang, saq sunnah doang pun ya jaga. Nah, niki para jemaah. Nah, itu termasuklah di antara yang paling ya terjaga di antara niki, ya jaga mentalitas tiang pelungguh sami, mental jauh, joang rasa sifat-sifat iri hati, dengki. Karena semua niki yang akan menghalau, menghalang, nah, niki diterimanya doa-doa, munajat-munajat tiang pelungguh sami, ibadah-ibadah tiang pelungguh sami. Ruan doang lueq laguq nilai di sisi Allah nihil. Sang paling empreh maiq ruan puasa. Yang ngasal lueq ilmu, laguq ndeq tao. Ada orang yang terbebas dari sifat-sifat itu. Sifat-sifat ati niki ndak ada orang yang terbebas. Nah, sai saq paling bersih ati, nah, yang pun kenal puang-puang puasa-puasa niki lemaq bahas. Nah, itulah yang paling tinggi kualitas puasa. Walaupun ruan mungkin ya biasa-biasa. Nah, niki biasa-biasa, laguq ati menjaga, menjawab. Ya, pun kita bau, ya, hakimi batur. Lamun berbicara tentang ati, hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tahu. Nah, niki para jemaah. Nah, niki termasuk di antara endah saq ya jauhi untuk persiapan Ramadan niki. Ujug dengan toaq. Hubungan ujug dengan toaq. Dengan toaq. Sehingga berlebih-lebih ibadah Allah niki, lamun masih dengan toaq, masih mangkel, masih sakit ati, masih ndeq marede siq tiang pelungguh sami, dia Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menerima segala macam doa-doa tiang pelungguh sami. Sehingga dia kunci, niki ridha Allah fi ridha walidain. Ridha Deside Allah niki araq eleq ridha dengan toaq. Sukhtullah fi sukhtil walidain. Terletak pada murkanya orang tua. Pangeran Tiang pelungguh sami. Awal maraq niki, silaq. Mumpung leq awal Ramadan niki, araq saq masih, niki ndeq ewaq dengan toaq. Mun pasah dengan toaq tu pawon. Jari jaq, si paling baik kade. Aneh inaq, side jauh biase, ndeq mau hidup mewah. Aneh tepawon, taun side. Tepawon, taun side jaq. Aneh aku bekan bayi bisa bekeramik-keramik ini. Ya Allah. Iya. Ya. Kita belum diberi dosa, Allah a'lam. Allah doang lebih nikah. Aneh. Jadi, ie pintu rede Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun wah rede dengan toaq niki jaq aneh. Araq mai lamun ibadah niki jaq Allah udah ngatur. Nah, niki. Ie pun, nah, niki. Ie pun, ie sebab wais masuk wali saq tinggi. Masyhurun fis sama wa masturun fil ard. Ndeq araq dengan taoq ibadah. Ibadah. Sampai ndeq uwah lalo Jumat. Ndeq uwah lalo masjid, selapuq dengan berbondong-bondong lalo bedait kance Rasulullah. Beliau ndeq milih. Beliau terhalang sampai bedait kance Rasul. Dendeq naik masjid. Sampai dengan berbondong-bondong berjumpa dengan Rasulullah. Leq mase niki, beliau jendeq, kembeq dengan toaq ie sakit. Lamun ie ndeq tu sejam 2 jam, ndeq ne tao meneq, ndeq ne tao bekelor dengan toaq. Sampai menghalangi dirinya berjumpa dengan Rasul, berembe ketakwaan, berembe kebakti dengan toaq. Sampai lalo haji ndeq. Sampai lalo bedait kance Rasulullah ndeq. Sampai taek leq masjid ndeq. Rue. Saat Uwais Qarni niki lamun apa? Jadi ibadah lalo sembahyang berjamaah ndeq uwah kita. Ya lalo sugul lalo ndeq uwah. Ndeq uwah. Enggak doang kebutuhan. Ane lalo bait Pak, bait Pak, sekedar kebutuhan. Ane di pandangan manusia, ndeq araq ibadah. Ngerep doang, laguq merumuq dengan toaqan. Nah, niki. Ie pun base ulama, Uwais Al-Qarni masturun fis sama, masturun fil ard. Ndeq araq tertutup. Ndeq araq dengan taoq leq dunie. Laguq leq langit, ya, ndeq araq ndeq para malaikat taoq. Saran Uwais Al-Qarni niki. Bahkan Rasul niki bewasiat ke Sayyidina Umar, lemaq lalo bedait kance Uwais, maka mintalah doa. Coba. Ape kurang Sayyidina Umar, sahabat Rasul, laguq endeng. Endeng doe jok Uwais, saking ijabah doe. Kembeq, saking bakti lalo jok dengan toaq. Masya Allah, niki para jemaah. Dia perlu lueq lalo ibadah. Atau kebalik dengan saya ibadah luar biasa, laguq dengan toaq mun telantaran ndeq kene ibadah. Arti bekene laguq nilai di sisi Allah itu sangat tidak. Doang kare-kare. Timan. Ngurung coga nina. Ini sirne warung. Ini aja empre. Kaca mobil. Kelam, kan? Luar biasa. Kare-kare masih jalan tuan teh. Inaq teh bale taun. Araq jari besok bayi. Araq jari besok bayi. Hah? Kalau mati je lalu, cukup, Bu. Ya, sekali ya satu. Berembe-rembe kedurhake ke dengan toaq. Araq mayen, wat ticaq. Wat ticaq kene kok. Iye siq mati. Ya, ndeq naraq mayen. Lamun kan ndeq naraq mati kan. Mulai malem mati, tetep bilang jelo Jumat, lalu boyaq kubur baceang surah Yasin, maka dia terhitung di catatan Allah, dihapus kedurhakaannya yang selama di dunia, dia ditulis baru menjadi orang yang, ya, barun dengan zat berbakti. Bebalian dengan ini baca tetep, tetep. Ada satu macam tu kubur, ada sana paham tu. Jauh tak kubur. Ini tak tersuruh angkat. Angkat dia tahu dia aneh dia dispensasi sama ni dah. Ini korting lah, kalau soal tamat ini korting. Harapan penting sila mangkin mumpung tanggal Ramadan. Bagus hubungan kance dengan Allah. Tunah Ramadan niki mun tebedait malih. Lamun ndeq sampun tejukat gugur dengan toaq. Ni jaq Bapak kebalik, nah mangkin awal Ramadan. Lemaq endah entuk nele lebaran. Mangkin dulu. Minta mari beliau lagi kan tidur mana. Itu dia kata tidur kan. Tidur beruga anak empat. Kan keluar dulu besupuk dia. Nah, jadi ke para jemaah nggih, nah, niki hubungan dengan Pak. Hubungan kance Allah, hubungan kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hubungan kance dengan toaq perbaiki. Nah, niki persiapan tiang pelungguh menuju Ramadan. Ada saq ndeq terhalang selapuq ibadah-ibadah tiang pelungguh sami niki. Ada saq sedikit tetapi nilainya tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu. Di antara lueq endah persiapan-persiapan menuju Ramadan, laguq di antara, nah, itu. Mudah-mudahan Tuan Guru itu rumah, rumah anak. Rumah. Wah, lancar doang, di luar rumah. Ndeq wah araq kait-kait leq hadis niki, bahasa Allah. Wah, aran waye dengan kafir dong, dengan toaq masih cuma tergantung ikuti agama, dah wajib tepat. Nah, niki. Sehingga lamun dengan toaq, ndeq araq tite selesai. Timaq jauh encan doang. Nah, niki. Timaq jaq lain, ie demen minaq doang, ie nem, ie maiq betinaq endah. Timaq jaq, ie alas-alas, ie maiq betinaq, ie betinaq. Timaq ndeq araq alasan. Laguq dengan toaq niki jaq wajib. Araq waye berembe-rembe kenyenyen. Nyenyen, wah. Wah, sing toaq, sing nyenyen. Tetep masih. Ndeq araq alasan, ya. Nah, niki. Eno jaq, ya. Apa kan istilah? Ete demele mah belat niki jabab laguq. Ah, niki jaq. No urusan, nie urusan lain tan saq nyenye, itu urusan lain saq bakti. Ndeq araq ndeq bau kekaitan niki. Nie urusan lain saq nyenye, niki jaq urusan. Nyenye niki jaq urusan. Laguq mun ndeq ie jari penghalang tiang pelungguh sami, atau wah tenjen doang ndeq ie penghalang, ie bakti. Tetap untuk bakti niki jaq ndeq ie penghalang niki. Karena nyenye atau wah nenjan kedoang, membilin telang. Nggih. Pokok aja. Aran waye, apalagi saq ndeq menu laloq kan. Saq menu doang masih. Nah, niki wajib. Lamun temele jari dengan saq mulie di sisi Allah niki akan bali. Lamun mele selapuq ibadah, lamun mele ijabah doe-doe tiang pelungguh, maraq baruq niki. Ya Allah, niki. Maraq Uwais Al-Qarni niki, masya Allah. Nah, niki sampe Sayyidina Umar doang, nah, niki temanikang untuk berdoa kepada beliau. Nah, niki sebagai pelajaran. Sami jemaah yang berbahagia, mumpung ini awal, nah, niki ya terbahas pertama niki tentang puase. Nah, niki, puase niki tahan diri Iliq segale saq batalang puase. Selalu bahas niki. Selain kulit leq Mekah, sehingga aden tetep, laguq aden saq lebih mantap. Lebih mantap. Nah, puase. Jadi, puase niki, ya enggaknya tebas inti niki adalah larangan niki. Saq pertame niki. Puase adalah menahan diri dari segala yang membatalkan puasa. Nah, dari terbit fajar sampai tenggelam matahari. Dan ini kisah penting sekali kita bahas. Mbe batalang puase atau mbe dengan saq atau saq ndeq kanggo puase. Nah, perlu ikan itu. Rembe-rembe tetep puase, lamun ndeq tao batalang puase. Ya, ndaraq kene puase. Saq zahir juluq niki. Nah, niki saq secara syariat. Nah, niki. Nah, saq batalang puase niki lueq gati. Laguq saq tebahas araq siwaq batalang puase niki para jemaah. Saq batalang puase, ndeq saq batalang pahale. Saq batalang puase juluq saq murah. Saq batalang pahale niki jaq, ye sulitan niki. Nah, niki. Saq batalang puase niki araq siwaq, saq pertame niki masuknya sesuatu ke dalam rongga, ke dalam lubang. Nah, niki. Ye ini awak niki. Loang kentok, loang biwih, loang mate, loang pori-pori, loang irung. Nah, sambil laguq teparan aran lubang atau rongga saq batalang puase niki araq lime. Saq pertame, rongga mulut. Saq kedue, rongga hidung. Saq ketelu, rongga telinga. Saq keempat, loang julu. Saq kelime, loang muri. Nah, niki. Ye perlu tahu niki. Jadi harus paham. Al-fiqhu al-faham. Jadi, fikih itu harus paham. Jadi, kanggo lamun fikih setengah paham, batal wah niki, salaq wah niki. Jadi, saq pertame lime rongga niki, saq pertame rongga mulut. Nah, maksud Nabi rongga mulut niki adalah rongga. Nah, ini kena rongga mulut. Ini salah. Ini selapuq puase, berarti salah paham. Jadi, saq masuk ke rongga tenggorokan. Nah, sehingga niki paham dulu, lamun tuah paham rumus niki jaq. Nah, berembe-rembe pengetuanan, enggak mulai tulak. Nah, ande teketuan lamun berembe hukum bulan elor. Nah, kita lihat, nah, niki. Lamun elor niki telu. Araq saq ndeq kebatalang, elor saq ndeq. Pertame, elor mesaq. Lamun elor dengan lain, jaq batal. Angkaq, ya tuan. Ndeq muah bajang nilai. Biase jaq lamun pengantin baru, itu elor. Ini no bait elor. Senduk aja. Ya tuan barang. Senduk. Puase lagi lawan. Arti lamun pade amun empuh pade nyinaraq lah jijik kan? Nah, mande membait elor. Sama kake kan lah. Ah, mangkin lah singan wah ini lagu itu. Oh, berarti ndeq romantis berarti. Ayo nampak lain, jadi ini kata romantis deh. Ya ampun. Ya ampun, base Rasulullah, "Khairukum khairukum li ahli, wa ana khairukum li ahli." Sebaik-baik kalian adalah yang paling baik kepada keluarga, termasuk kepada istri atau suami. Dan saya paling baik kepada keluarga saya, base Rasul. Coba Siti Aisyah, umur 9 tahun, Rasul umur 50 tahun, 50 lebih, 53. Laguq Rasul, laguq Siti Aisyah umur 9 tahun, mangkin lamun lampaq kanak umur 9 tahun, kance marun sai? Marun papuq, lampaq kance bayi. Kebalong. 9 tahun. SD kelas 2. Lampaq kance dengan umur 53 tahun, marun bayi. Laguq Siti Aisyah timaqan marun bayi yang ngelentung oleh Rasul, cemburu luar biasa. Ndeq mele bepisah kance Rasulullah. Kembe Rasul duaan. Mendeq lagi sekedar lepas kemeleq mu selesai. Oh, dengan perlu ada istimta, kan, pemanasan. Barulah saya tukar elor. Itu. Angkat nani tuh, cici. Nah, tuh. Karena ilmu ngantok lain kan. Wah, kejelasan araq aran kitab Qurratul Uyun, aran kitab niki, oh, luar biasa. Aran kitab Qurratul Uyun niki, jaq adeq aji niki, bajang kanak beli merariq, wah. Sekarang niki ulama, di situlah dicerita. Yang pun, ya, kan lamun nanti ini langgeng suatu pernikahan, karena lamun sekadar lepas nafsu doang aja. Dalam bini kan cemano, cut, tulis, tulis, selesai. Apa tu? Nah, Siti Aisyah, karena kembe, coba masih 9 tahun pun luar biasa, dan bau Rasul padahal kan, ini malam nisfu Sya'ban kan, Rasul sallallahu alaihi wasallam sugul niki serung-serung bakiq lumbar. Emparan ya, juk sebini asal lain, malam kena nian. Kan sugul-sugul Rasulullah, ambil lumbar, sana juk sebini asal lain, padahal malam ini ternyata makam bakiq lumbar. Ye si cemburu Siti Aisyah, padahal Rasulullah umur 50 sekian tahun. Kenapa? Karena romantisnya. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Nah, niki perjamaah. Nah, jadi itu boleh bahasa. Iya, kaitan. Ya? Iya, kaitan. Iya, kaitan. Iya. Nah, elor mesaq. Nah, iye saq ndeq batal. Saq kedue, elor niki ndeqman sugul eleq biwih. Ndeqman sugul eleq biwih. Ndeq araq dengan engko elor eleq elaq, engko sugul elaq. Sugul biwih, mun tamaq nang belet, batal puase. Atau ndaraq araq dengan ndaraq poroq, wah, pupulan elor tu gelah. Taman ke kulkas. Ande. Gambaran masalah dengan kan. Atau berhenti pukul. Pukul. Dengan paham, paham. Ketuan, masalah elor. Ah, ndeq belet elor, batal, selapuq batal. Saq ketelu, elor saq becampur. Nah, niki tempe tanduk biar masih. Masih ones-ones, ini sikat gigi. Ya, masih ones-ones nike. Nah, jadi masuknya sesuatu ke rongga. Arti lamun masih leq biwih doang, nggak ada masalah. Berembe hukum dengan sikat gigi? Lamun ndeq, ya, lamun ndeq belat odol, ndak masalah. Berembe hukum dengan embut gigi leq bulan puase, ndak masalah. Dia masukkan sesuatu ke rongga tenggorokan. Sugul daraq, lamun ndeq belat daraq niki ndak masalah. Cabut gigi, ndeq belat daraq, ndak masalah. Nah, paham para jemaah? Nah, niki tenggorokan niki ndeq mulut. Oh, kanggo jarin rasaq kandoq, kanggo ndeq belat. Nah, rasaq ngisi, rasaq ndeq sie, inggih lebih wikan. Nyelet-celet-celet doang. Laguq jenaraq itu kuruq, niki makruh. Bahas masalah batal niki laguq makruh. Anak dije lor permen as. Tunah lu, anu, pemes. Pemes ni mai. Pemes. Mun ndeq belat ndeq batal. Pemes malah. Kan siriq laguq lapah isi. Diwi lanang tijuh, diwi lanang tijuh. Ah, makruh kan. Ndeq siriq lapah, itu pegawean makruh. Laguq ndeq batal jaq puase. Ya. Nah, saq kedue rongga niki rongga telinga. Mbe engkah batasan rongga telinga? Rongga telinga niki mbe saq engkah kerigiq tame. Nah, niki, ye wah engkah rongga telinga niki. Arti, lamun genit niki jaq korek masih anu isi kerikik, ndak masalah. Nah, berembe dengan saq berombok kungkuq niki jaq batal. Mbe saq engkah kerikik niki? Ambe saq engkah nyepel ade tu, ah, masalah. Nah, laguq lamun araq kungkuq niki belo isi krotik-krotik niki jaq batal menurut jumhur. Laguq araq sebagian ulama lamun telinga itu bukan rongga. Nah, iya, termasuk apa, qaul daripada Imam Al-Ghazali. Imam Ghazali daripada mazhab Asy-Syafi'i. Aniki termasuk beliau, aniki bukan termasuk rongga dan tidak batal. Nah, arti lamun araq kebetulan tame aiq jok kentok niki, baik qaul saq ndeq ngebatalan. Paham, Pak Jemaah? Baik qaul saq ndeq ngebatalan. Anu, apa sih, apa? Bulun manuk. Bulun manuk, mungkin anu, Nah, niki lamun dia secara jumhur niki dia batal. Nah, niki batal. Nah, jadi pegawean niki ane naraq qaul saq ndeq lakukan di situ masuk wah, aniki mendekati daripada khilaful aula. Jadi wah makruh, wah tinggian malik aniki nggih. Karena Salah entan tame aiq. Salah entan, apalagi salah entan. Nah, niki. Apalagi salah entan. Kecuali lamun Nah, niki kemafuan. Atau ande tenyangke te bekemumuh. Yang tetuju bekemumuh. Serung-serung lindur. Nyangke bekemumuh salah entan, langsung pelet. Nyangke bekemumuh atau nyangke mandi. Lindur re si takut langsung. Tek, kuni langsung tame. Aniki jaq maafu, temaafan. Lalu bekemumuh, sikat gigi. Suruh maraq kan begentor leq luah, tinjot tame, ndak masalah. Nyangke tegawe pegawean sunnah. Pegawean wajib. Nah, niki lamun tame ndeq sengaje, temaafan, temaafan. Mandi, tame sesuatu, salah entan. Salah entan, tapi nyangke gawe pegawean wajib, temaafan. Laguq lamun te mandi-mandi biase, nah niki mandi biase ndeq mandi sunat, bahkan lamun mandi, taoq mandi saq makruh. Hingga sohor, niki jaq ndeq temaafan. Ndeq temaafan lamun tame ojok rongga niki. Atau gawe sunnah, laguq berlebihan jari. Kemu. tablig. Jadi mubalaghah, anu, mubalaghah. Jadi mubalaghah cara bekemomo. Ah, niki jaq salah entah. Yuk, nyekel kumis yuk, langsung bekemomo niki jaq. Kalau secara biasa jaq. Ndak masalah, ndak membatalkan ibadah puasa. Selanjut biar rongga, rongga hidung. Hidung niki mbe kena rongga hidung. Taoq saq kira-kira panas, mbe batas. Ane mbe kan panas tame aiq ileq irung gitu. Lamun niki jaq panas, mbe kan kira-kira. Nah. Tengah-tengah ah. Hah? Tengah-tengah ah. Nah, niki. Nah, berembe lamun dengan saq irus sentil aiq. Nah, niki jadi jelas, niki aku sedot ibadah. Atau selenge, anu jeneng kamu sedot ke atas. Nah, kecuali lamun niki taoq ya, lamun di atas taoq kuning kan, araq idam paeq-paeq, niki itu dalem, oh niki kan. Niki masalah pula rumah niki taoq. Mun sedot malik niki jaq batal dengan. Selanjut niki, selanjut jemaah, kemaluan depan. Paling rentan, paling, napi aran niki, rawan niki jaq kaum bini, lamun saq kaum laki jaq ape ya tame. Kecuali yang sedia tame peres, Pak, tame gitu. Dalam gawe, lagu berembe lamun dengan beroat. Nah, kan. Kan araq ulama beroat si peres. Araq sopoq, araq sopoq raje. Raje niki raje zalim. Muq terkait si penyakit nini sugul peneq. Sejelo, due jelo, seminggu, sebulan, sebulan-bulan nini meneq. Pontet tiang. Bin pontet, bin baru habis. Selama lalu beroat ini. Aku lain beroat. Araq loto, araq seorang dengan soleh. Seorang soleh, laguq ie cekat beroat. Lebih ilmu sedikit Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetu lalo tempuhan. Lalo tetempuhan. Demen dateng utusan apa ni dengan saq soleh ni? Dateng araq raje tu ie sakit. Lamun mule butuh nie juk tiang, kan apa juk tu? Ie sakit atau ndeq? Lamun tetu sakit, ie dateng. Luar biasa ni. Petopong lah. Apa ni? Ibu dateng tu, anu, wah. Oh, araq syarat. Baru sifat, insyaallah. Araq syarat. Tunas apa syarat dengan soleh? Tabib. Oh, harus melepas jabatan, harus mending ke jabatan raje tiang, aku lain pindah. Lamun mele ikuti syarat ini jaq, main kuat. Lamun ndeq jaq selamet sakit. Apa tu main sakit, dia raje laguq sakit. Main kira-kira raje presiden je laguq sakit, dia tu nenek. Iya, jadi iya nikmat paling beleq syarat. Yang perlu dengan kufur nikmat terkait sekediq, wah, lupaq juk Deside Allah. Selapuq dait protes Allah, lupaq entan araq sehat tebeng siq Deside Allah. Lupaq aran nikmat-nikmat saq lain, nikmat pengecap rasa, nikmat maiq penedem, nikmat maiq pemangan, nikmat doang. Laguq ite kan mengukur nikmat Allah itu dengan materialistis. Ite termasuk hamba Allah yang sangat material. Nah, niki mun itung nikmat Allah no isiq saq nampak doang. Nikmat taoq berembe ruen usus di dalem tiang, nggih. Berembe ruen jantung, berembe ruen ginjal. Coba dengan ginjal, gagal ginjal, gagal ginjal doang kan dia tahu proses. peredaran darah niki nggih. Nggih. Ya Allah, aniki lamun wah tro, aniki lamun ada bantu niki. Cuci darah. Ginjal deh niki mampu. Bersih, bersih. Ampun niki ndeqman normal niki. Alat niki serumah sakit alat niki pembersih darah ndeqman niki normal. Demen 2 minggu lalu nah. Itu ginjal kode tercipta sida-sida Allah sempurna lagu itu wah juga tuh ingat nggih. Jadi selalu ingat barang nampak di juru doang. Apa saq aniki sampean hajat paling ndeq solah jaq sujud syukur luar lagu lupa nikmat-nikmat saq lebih daripada itu yang ada pada diri kita. Nah, niki. Nikmat sehat, nikmat iman. Nah, jadi akhir niki sanggup raja niki. Ane dasar mangkin niki langsung tanda tangan materai 6.000 kan. Nggih. Nah, akhir mun bait teres. Bait potong di otak. Teres. Lampaq dengan izin Allah. Lampaq dengan izin Allah, dem no tamu tes no mati meledak. Meledak langsung sugul lisin. Peneq insya Allah pira bulan niki. Ya Allah, balen kiai niki, balen saniki, paus bengang. Luar biasa. Nia doang di doang bu si rajin. Nia wah ruen barang-barang haram saq mungkaken ia wah ruen. Baru leq dunia ia nonton. Anu zalim dengan selapuq rakyat pun bait apa-apa. Upeti selapuq pajak kai. Nah, berembe nani. Tobat, tobat. Lagu lamun bagus tobat kerja. Ani aku ndeq butuh dia, ndeq butuh kerajaan. Aku ndeq butuh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lagu lamun mele tulak, jalan saq bagus jari raja saq adil jaq, ya petulak malik. Wah tabik lagu petulak, ndeq butuh. Masya Allah, nah niki nggih. Nggih. Ya, niki dengan saq soleh, dengan saq soleh jadi ndeq butuh sama niki hanya butuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi saq rawan rongga niki, rongga kemaluan. Nah, niki batas niki besok cukup dengan niki. Dende tamat. Apa niki? Jari tengah. Jari tengah, artin anu niki doang. Lampak lima. Lampak. Lampak apaan? Putih-putih niki. Lampak. Lampak. Dende sampai tama. Aniki, dende sampai tama dengan batal puasa. Batal puasa. Lamun sampai tama, seruas doang niki 2 senti niki batal puasa. Ya pun sekedar, ya. Wah. Kalau tidak sekedar kepak-kepak doang. Elus-elus, wah. Selesai. Nah, dende sampai dalem batal. Nah, yang pun dengan Iya, sebab dengan nine ndeq kena kafarat lamun bejima. Nggih. Sai saq bakal sama me. Zina jande kembe. Nggih. Ie batal puase bejulu, ie ampun bezine. Nggih. Setenge otak. Otak tame niki wah batal puase. Yang penebaran aran dengan jima niki wah ketelep otak. Nah, yang penebaran aran dengan jima. Jima. Baru setenge tame otak, wah batal puase, yang pun bejima, yang pun ndeq wajib kiparat. Wajib kiparat. Yang pun helah, lamun ndeq kebakat keparat, lamun dengan anen pengantin baru, wah yang paleng lamun yang ndeq. Nah, niki batalang puase julu, ngenem julu, iya. Lamun wah, aku ndeq entan-entangan hukum jaq terus boleh. Lagu sekira-kira nih, baru pengantin baru, kono di Malaysia, baru di Mekah. Enggak makaken antu nasi mandi, nasi bukhari, bembek, unte. Kita senine, pengantin baru. Yang kita lolo doang, saq lain ruen potongan. Pepeneng. Kale nike jatuh. Nginum julu, ya, ya ampun lah. Jari ndeq kena kaparan. Nah, niki saq rongga, termasuk rongganya adalah rongga belakang. Menuju ada beso niki dinding saq dalem laloq dan kelokik, kan? Nah, niki. Yang penting, niki kerut-kerut niki wah bersih. Niki wah meret gati. Wah meret gati. Nah, niki jaq cukup wah niki ndeq sampai niki jaq sampai kelokos, sampai sugul saq dalem. Nah. Nah, paham para jemaah? Lima niki. Leq kire-kire leq saq pertame niki saq yat napi yang membatalkan puasa. Kan siwak baru sekeq niki. Baru rongga doang niki yang membatalkan puasa. Niki paham dulu niki nggih? Insyaallah. Nah, niki. Jadi selain daripada niki, berembe hukum dengan oat penentang? Timaq jaq lueq terkadang oat penentang terase. Terase. Terase pait niki leq anu. Artinya masuk, tetapi itu melalui pori-pori. Karena itu ini bukan rongga. Berarti lamun dengan oat penentang, dengan pesuntik niki ya, makruh. Sekedar, nah, kecuali lamun suntik, suntik saq ade saq besuh. Ada manten aja. Suntik ade saq araq dengan satu pil itu bakal lamun, kan lamun dengan jok astronot niki kan pil dia pakai, dia araq jauh tak hilang. Laguq sekali pil niki bau tak bau besuh sebulan, seminggu. Atau tergantung sebulan. Teman demi tinggi, saya akan pil untuk sebulan puasa anteng-anteng dengan, oi, enggak lalu buruk, lalu begabah. Lalu dulu puasa. Kembali, oh, pil kakan bejulu. Pil untuk satu bulan. Dia araq dagang. Kanggo jaq kanggo, yang penting wah niki laguq pahale niki kan urusan. Kan tesuruq puase niki, berembe puase niki, ade terasain puase niki. Tesuruq puase ade terasain puase niki. Araq rue dengan puase maraq ndeq puase. Siq kembe, siq lueq siq nyaur. Puase. Nyaur, manuk embe lempaq nila, embe simpur selapuq tetoyang. Embe nane ndeq. Terus demen kelemaq, tuis, zohor. Wan sembahyang doang, malik ngelepuk. Sok asar, malik ngelepuk. Enggaq enten tuis, enggaq enten puase, araq sejam. Jam 5, tetep jam 6, masih sejam puase. Jadi suruq rasain puase. Suruq ketimbang kan dia. Dia baca. Ketimbang. Angkaq anu, nah, diriq kadu ketimbang. Ane ente ketimbang raos. Raos kadu Quran. Ah, nggih. Laguq lamun saya ndeq tao lalo jemul. Angkaq temati sepelem. Laguq niki tiang jaq, lamun leq Mekah kan libur lamun tetu puase, puase tedem. Enggaq, no. Wis meriap doang. Nah, jam 5, kalau kemalem dengan full. Kemalem dengan di tedem-tedem kemalem. Lalo tawaf, lalo umroh. Pokokne full wah. Nomor terawih doang kan. Leq jam 8.30 sampai jam 11 terawih kan. Jam 1 ngaji, uleq sampai pondok 1.30. 1.30 tanggung. Persiapan nyaur. Tek, tek, tutup. Permintaan dia lemes. Kejelo ya, ya, ya. Tedem mas sampai soho. Nah, niki. Napi endah pengetuanan? Eleq sabab batalan puase, eleq rongga niki. Araq masalah? Ane ngentut dalem aiq niki, Tuan Guru, Mak. Nah, berembe ngentut leq dalem aiq? Leq araq masih telage tu dalem mandi nani. Araq bae niki. Ya? Anu, gambaran ndeq memandi. Kembe. Pur. Kalisa. Atau ya tama aiq. Ya tama aiq. Ngoter ngono, laguq. Atau lo mancing, mancing kan batu, pokok lo mancing niki. Oh, tengaq leq mancing. Setengah awak, pokok saq sampai ompal-ompal, eleq taq taun kirang berolas. Iya, bu, kita batur mancing niki, ngeke. Pekerem, nggih? Nah, no jadi yakin ya, aman puase niki pekerem. Ndeq taoq ndeq ngentut pade. Meneq. Meneq, ya? Meneq. Nah, jadi kembe. Nah, lamun dengan buka anu niki. Ah, niki. Pos mangkin. Lamun buka niki kan tamen ngoro. Nah, iya masalah niki. Jadi dia kebuka, rongga itu kebuka, masuklah air. Batal jari. Ibarat kan, ibarat pos-pos, atau sesuatu kan, mungkin sogol. Malik kan, malik dong ngaok, dengan malah lebih asal tahu, kadang ngaok kan, ngaok kan malik. Nol. Ya iya pun, te hukuman anu batal. Ye saq pertame, saq kedue, saq batalang puase niki, napi? Muntah secara sengaje. Muntah. Muntah sengaje. Araq dengan sengaje muntah? Lamun gapi, muntah. Atau kan, nah, jadi mau karek-karek anu, ape, langit-langit, anu niki. Lantang. Lantangan. Lantang. Aye, wan, kau-kau kan muntah. Ape gambaran? Lamun araq dengan ndeq tao bemontor, mun tao diriq ndeq tao bemontor. Setiap ndeq bemontor. Oke. Ape timbang kan ndeq mauq milu montor? Montor ini setiap nyak taek montor, ndeq tao ning utak selame-lame. Nah, ni tolak ati lalo ndeq milu montor. Mun taek utak batal kembe. Iya. Muntah. Pas dia muntah, laguq si melen endah si, ape, si toate nanti. Dia milu. Nah, termasuk itu namanya sengaja. Ya, sengaja pinaq ngendi muntah. Pade kena sengaja muntah. Paham niki? Selanjut niki, leman asar. Selanjut niki saq batalang puase jimaq. Jimaq walaupun tidak keluar mani. Nah, niki. Pokok utama, niki sampai teparan jimaq, barang niki, ndeq teparan jimaq sampai kecelem kotak. Nah, iye aran jimaq. Masih nyekendung-kendung, ndeq maran jimaq. Angkaq araq. Sengaq tiang sampun teketuan termasuk bijen kiai. Bain kiai, bin bijen kiai, bin bain kiai. Ini masih searang dengan, Pak. Nganter niki jaq berembe hukum kena kaparat ndeq. Kena kaparat ndeq. Nah. Dengan sugih. Nah, ini lamun jaq kena kaparat bayar fidyah, ijaq wajib puase 2 bulan berturut-turut. Lamun tesuruh bagi tiang, pek, anu, dengan disugih. Nah, niki. Jadi, nah, selanjutnya niki adalah jimaq walaupun tidak keluar mani. Nah, niki. Tapi maraq baru niki adeq saq sempurna dinamakan jima. Selanjutnya niki keluar mani. Keluar mani. Ya, walaupun keluarnya tidak jalur jima, keluar mani, wah. Ya, dengan sengaja, sengaja. Nah, niki. Sengaja. Walaupun itu tidak haram. Ada mengeluarkan mani yang haram, ada yang tidak. Nah. Ini jaq haram hukum sugulan mani. Nah, niki, remajan. Lamun pesugulan ndeq haram, laguq lamun tepesugulan isiq selakian atau siq senine jaq kanggo. Ya, masya Allah. Kan niki, masya Allah, ini hukum agama. Kembeq sampai mani ke? Olah, araq lamun model dengan mame saq luar biasa tinggi syahwat. Lamun ndeqman air mani atau sperma niki, oh, iya. Anda senyum kamu, nyebang si kita. Kembeq, oh, naik syahwatnya. Nah, yang pun kanggo sebinian, lamun wah sugul sperma niki kan nduk jari. Yang pun tekanggoan. Sugul lah, kalau bisa tanpa sugul. Nah, niki. Hah? Kan lamun sugulan ndeq jaq haram, tak boleh. Nah, lamun masalah batal puasa niki, ya, pokok itu boleh, arti semaq senine. Kanggo padahal, tetapi sengaja itu membatalkan puasa, walaupun tidak berdosa. Senine sugulan. Lalu makin berdosa napi, berdosa saq batalan puasa. Insyaallah. Paham, adeq saq benar-benar paham. Oh, kanggo jari kesugulan siq selakian. Nyoba suruh. Kan sabaran. Untuk saya, Tuhan. Watoa, tinggi dengar yang kancen. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baru niki pire? Telu nggih. Empat, empat. Selanjutnya besok kita lanjutkan. Nah, insyaallah. Setiap jelo Senin, Tuan Guru Sobri. Setiap jelo Senin, Tuan Guru Sobri. Setiap jelo Kemis, Tuan Guru Iskandar. Insyaallah, ya, umi Tuan Guru Sobri lain, ada yang full. Ndeq lueq, cukup enam laguq tiap minggu. Nah, jadi cukup. Jadi itu yang nyampeang laguq setiap minggu niki. Ya, jadwal, Pak, permanen, nggih. Sehingga nani jadwal, nani jadwal Tuan Guru favorit ini, mungkin kalau tahu dia hadir nih, saya Tuan Guru Sobri, ya, kan? Kita masuk dalam-dalam nih, saya Tuan Guru Iskandar. Nah, yang penting, ya, mudah-mudahan kita belum kami sehat. Amin, amin. Nggih. Selanjutnya, nanti Kanda Ustaz. Tahu. Bisa. Anu, enak niki. Lanjut, ambil. Ah, sila, sila. Nggih. Niki pilih. Kali dah. Sila, sila. Mari, kemari. Ada, ada. Mak, rumah ni kali setahun. Inggih, sane jamaah, jadi untuk mengakhiri pengajian jelo semangkinan niki, ya, ngiring zikir dengan harapan nggih keluarga pelungguh tiang saq sampun ninggal dunia, baik pengiran bini, pengiran laki, papuq baluq keturunan saq jalan nine jalan mame, nggih bulan suci Ramadan mangkin mudah-mudahan saq polih rahmat maghfirah Allah Subhanahu wa Taala, dait pelungguh tiang, beliau-beliau mudah-mudahan saq tebebasan bae uleq api neraka. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selapuq saq sampun nyumbang. Nggih, baik, saq lebih-lebih saq sampun nyumbang demi kemaslahatan, nggih, yayasan dan pembangunan napi saq ngiring tiang niki. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن إياك نعبد وإياك نستعين. الذين أنعمت غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Pelungguh tiang saq hadir ngaji mauq hadir, mudah-mudahan saq terhindar, terpelihara oleh segala macam penyakit, segala macam bala. Saq datang uleq selapuq penjuru, ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن